na ano ka? أعوذ بالله العظيم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحبنا ويرضى. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المصطفى الخيار على سيد الخلق وسيد الأولين والآخرين وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Paganay ron na kagiya ko ptawagan ako angkaya pagari akn a Kaka Monsay na kabaya na mapita. Na tig akn a sii ta ko mapita, omig so Allah ka oras akn sa inodaran. Giyangkoto a loks tano a Doktor Makarambon. Pakasorgaan o Allah. Na tig akn a mapita, insha Allah, ka san akn somong. Da akn mabaraw, kagiya igira a salakaw na pphakasong ako niyan on. Na di akn karibis ka aya dn maoonay sii si karoma niyan i miyawapat. Pakasorgaan o Allah. Tiya pagilintano o Allah ka imanto bo na sosomingon sa walay na dowa. Na lima a ptawag rakn. Ana marandingon, sa nonongen, barang-barang a miyakatawag rakn na lima ndoto, isa on so konsehal. Isa nonong na tig akn a prilai ako ngka ka maoona angkoto a pagari akn. Kokoma a pagari akn ka ipdapda kamo sii sa giyangkaya a dalm a Wato Balindong. Kataya, giyangkaya tngd akn a isa pn a alim. Giyangkoto a ari akn a si Pampi, Tampi, mintin akn si katawagan ako niyan. Na pd ako niyo bo sangkaya Wato ka ingd akn na di dn angkaya a ptharoon a Raya Lilod. Na ndkdkt a bo so lalan tano. Giyangkaya loks tano na pd ko mapiya a kawapat a iniitong o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Basta a ikawapat o taw, aya kasabapan a ipatay niyan na partat iyan. Na iniitong o Nabi sa miyakapiyapiya a kapatay. Basta a partat iyan, sakit a tiyan, sa antonaa on a madadalm a pzangat iyan, na miyakapiyapiya a kapatay. Aya osto na da ka mabatiya ba sakit a likod, ka da on oto. Ati ba di oto na taman sa sakit a bnng na pd on bn. Khapakay pn a tarimaan o Allah a giyangkoto a kapakapniniyat iran a karoma i a kaplawiyan iyan sii sa Kaaba, sii sangkaya a kapapantagan a ragon. Na apiya da on pn sampayn o Allah, na giya so niyat iyan na tanto a mabagr, na khapakay a aya maana niyan na maqbul, maqbula, khapakay a tiyarima o Allah a giyangkoto a niyat iyan a hajj, na apiya da pn makalawi, na so balas o kapnihajj iyan, insha Allah, na tiyarima dn o Allah, imbgay ron o Allah, insha Allah. Sii sa alongan a maori, na adn a pngakaklim iyan roo, pngakaklim roo manga taw. Adn oto mapikir. Di ngka oto mapipikir o ba ngka khakowa a balas. Nago kna pn o ba ngka kokonsider a pd ko aya maana niyan na balas a khakowa ngka. Na tig ka ino akn aya maana niyan na khaklim a kna ba akn aya miyanggalbk. Na tharoon o Allah a di so miyapniyat ka, na da ka on sampayn, na so balas iyan na tinimang a inibgay akn rka. Allahu Akbar. Ano nga manggdagda, amay ka adn a pamamagayan sangkaya doniya, a kna a ba ngka mapipikir, aya bo kowan ka na so mapipikir ka, Na kagiya ko kowan na tig iyan a katii a pn so dobol iyan. Na tig iyan a di on anan pd. Na tig iyan a di iyan a dobol iyan man aya, ka anda ngn a dobol iyan. Na ba anda makagiraw ka a tig o ba kowan na triple. Oway, na di anan so kapniyat a mapiya. Giyangkaya a kapapatay, na da a ba tano sii palagoyan, ba tano sii ini makatondotondog. Igira kon a miyaoma o malakal mawt so isa ka walay a dadangaan iran so isa kiran a miyawapat, na tharoon o malakal mawt, ino kano di nggogoraok? Ino kano, aya maana niyan na di nggogoraok ka ba adn a inaniyaya ka rkano a kinoan akn sa niyawa na da matarotop so ajal iyan? Odi na kinoan akn sa niyawa na da niyan malangan so budget iyan ko doniya. Odi na kinoan akn sa niyawa na so pantag iyan ko doniya na da niyan pn katamani, na kna a ba, aya maana niyan na ba kn da a inaniyaya ka rkano. Ino akn skano pn kinoan sa niyawa ka miyatalingoma so ajal? Na tharoon iyan a isompat iyan on, "Wallahi, la abqa wahidan minkum ahada shay'a." Ibt dn sa kaporo o Allah, tig o Malikul Mawt, ka di akn skano dn awaan o di akn skano malangalangan. Opama ka pkhailay o manga taw a di nggogoraok a dadangaan iran so isa kiran a miyatay a makatitindg so malakal mawt, ago miraw a ino kano di nggogoraok a sakn so malakal mawt. Na tabiya sa kadato a langowan isa na pphanising iyan on so daw iyan. Tig iyan a kna man aya ba ko pngoraok a ating aya. Oman aya isa na di mangilay sa katapakan iyan. A tig iyan a miyada tano, kiyasoldan tano. Aya pn a miyaaloy sa hadith na oman a mapita, tig o Nabi, na maka-70 kaniyan kapamisitay. Ino kaniyan ppamisitay sa maka-70? Na kna ba kaniyan songi sa maka-70, sa ba kaniyan pakaikhtiyara a ba nggirawan na ba ka da makakobra sa Forbes. Kna ba di tiyaptharoon iyan rka, ka aya ptharoon, aya maana niyan na makaptharo, makapmbitiyarai kano, na imanto na miyakaoma ko rka, na aya maana niyan na iplpot akn so niyawa ngka. Opama ka matatalingoma. Allahu Akbar. Miyaaloy o manga ulama sa, pd ko manga ulama sa doniya a si Akin Ibn Jarrah. A tig iyan a anna zulumati khamsatu anwa. Aya tig iyan a miyamakalala a malibotng na giyangkaya lima btad. Di pinakamala a malibotng. Oway. Da man a khatoon ka a ba mababaya sa malibotng. Ilay man igira miyada so light. Ka khakowa-kowa daw ra a light ay. A kna ba skaniyan i ppdng sa ginawa niyan. Iya, wino aya light. Kaoto a kagiya da a mababaya sa malibotng. Na da niyan kapaka-light iyan. Na piyasowatan a di niyo pay. O, miyaka-light. Agiya man isa na mababaya sa maliwanag. Sakn na igira a kowan na skami di makaparo angkoto a mitatapiya. Ka aya rk iyan na, aya maana niyan na, pamana giyangkoto a maliwanag. Na sakn mambo na aya rk akn na maliwanag. Na adn a khatoon ka igira a kowan na, aya kabaya o pd iyan na malibotng, na so isa na maliwanag. Oway. Na miyakaisa na adn a minisold akn. Tig akn a malong a paka-light ka, kagtan ako ngka malibotng. Na tig iyan a padng angka, tig iyan a lima ka, di ako torogn o ana pkailay akn a maliwanag. Na tig akn a o ba kowan na o pakangakan mabagi. O, kagiya aya kabaya iyan a maliwanag, malibotng. A sakn na di ako khaparo. O ba ko iga sa aya maana niyan, na da kailay akn a maito bo a maliwanag. Datar o kagtan ta. Na malo ka man gdagda a miyakakoba a kabalingan ka. Allahu Akbar. Paganay ron tig iyan a Ibn Jarrah a malibotng, di pinakamalibotng. Na anna hubbad dunya zulmatun. Mataan a so kitaralo o babaya ko doniya, na da titho dn ko malibotng o malibotng. Di na a babaya ko doniya, na anda i kitaralo o babaya ka ko doniya, na miyakalibolibotng. Taman sa di ngka kanonoan si ama aka, na di ngka kanonoan si ina aka, na di ngka kanonoan si pagari ngka, na di ngka kanonoan si apo ngka, na di ngka kanonoan so tonganay ngka, igira a minisapng rka a kalibotng a giyangkaya a doniya. Allahu Akbar. Pere kadakl a totonganay a tabiya a miyakadasdasg ka magariyari. Oway, na ppakiwataan a, na magapoapo. Oway, na miyakatotolaka siran, sa aya bo a kiyapakatotolaka iran, na sabap sa giyangkaya a doniya. Madakl tabiya ta makasiyang ibo. Adn a khatoon ka a mismo karoma i mama, na aya maana niyan, na Mikandidato, opama ka na mimayor. Na sii karoma niyan mambo na mimayor, na mikalaban a. Opama na karoma i. Ino oto manga dai? Allahu Akbar. Na di na nibontal o doniya manga oripn o Allah. Ana ketoon a katabiya. Aya bo a poonan iyan na giyangkaya a doniya. Kna o ba aya mitotoro aya, na ba tano di pndoniya. Ogaid na di ka di doniya, na mangkabo aya maana niyan na kakanti. Kna a ba ngka on tharalon so babaya ka. Ka igira a minitaralo na aya maana niyan na pkhalibotng ka, na taman sii aya maana niyan na di ngka kailay so manga tonganay ngka. Owa, kna ba marata so kandoniya. Ka aya pman a kapiya o taw a aya maana niyan na di ndoniya a katatadman iyan a alongan a maori. Da bo ron igira a mala i gagaw, mapasang i kapangalimo, a makapapatay ka na lima niyan, ana the best. Da onan iyan. Oway, ka makatoka mabo a pobre a barasimba, sangkai a kawasa a barasimba, a makapapatay ka na lima niyan. Na saka barasimba pobre. Pakatoka sangkai a kawasa a makapapatay ka na lima niyan a barasimba. A kna ba makapapatay ka na lima niyan, ka makakaya tdo. Na ona riya, na baya ko man riya. Owa, ka di oto pman i kapiya angkoto a adn a rk iyan a di makapamagay. Salakaw pman igira adn a rk iyan tabiya ta a dalo. Na ba dalo ka miyadalodalo. Ka di pagokitan a mbala a pasowang i rong iyan a oda badak. Ba ka bo rap matang wala ka toma bada miyatay ka oda tani na iyan. Sangoto a kinibawatan on i na iyan. Langon taman na da, na da, na langon da, langon da. Aya mabo a miyasowa manga wata iyan, na taman sa wata iyan na miyamanon. Da, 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 da mabo da. Owa, labo ron igira so mama on na kakatan. Na so ina on na kikitan, na so ama on na kokotan. Miyatay tano. Owa, na di manga oripn o Allah. Kna ba marata so kandoniya. Asar a di ka on aya maana maribat. Na so doniya na malibotng ko malibotng. Wa sirajuha as-sidq. Na aya kon a kakasindawin ka ko doniya a lomilibotng, malibotng, na so kabaloy angka ko ginawa ngka a patis. Sa ra patis ka, na di ka dn kalibotngan sangkai a doniya. Antonaa i tharoon a patis? Na di mataw mamagakal. Di mataw aya maana niyan na mananso. Di mataw aya maana niyan na sakapamrak. Basta a taw a patis, na di na nin ikapkaliwanagi ngka ko kobang ka. Antonaa i bontal angka a patis? Aya pn a ropaan angkai a patis na di mataw sapa. Oway, opama ka padagang, na kna a ba bali sapaan a padagang. Isa a pnanggilaan tano na giyangkaya a kasapa sa kandagang. Ka aya pitharo o Nabi na tig iyan a arba'atun yubghiduhumullahu ta'ala wa la yukallimuhumullahu yawmal qiyamah wa lahum adhabun alim. Pat a kaklasi, tig o Nabi, a pkhararangitan siran o Allah, na di siran pn ipagmbina o Allah sa alongan a maori, na miyatangkap a pd a pd siran ko manga taw a pphakalaraan o Allah amay ka di ran gnkan. Antonaa i paganay ron a pkhararangitan o Allah? Na al-bayya'ul hallaf, na so kon so padagang a balisapaan. Balisapaan. Antonaa oto a balisapaan? Na kna ba di oto a ba pkhasapaan. Aya balisapaan na makatataroon a oman tharoon a sapa. Pira i arga nan? Matang wala talaka, talawati. Ba di ka kowa 205. Matang wala talaka, miyalapis. Langon a matang wala, matang wala. Na ipkhagowad oto o Allah subhanahu wa ta'ala. Oway, aya bo man a mapasang i kasapa, na di nga sabagi a Mranaw. Oway, ino nga manga sarowang, manga Kristiyan, ba di sasapa, so nga man sangkanan a manga shopping, sa Iligan, sa Gaisano, sa nga manga Robinson, manga pd a shopping. Na ba na miyalingaw na aya maana niyan na Kristiyan a mapasang i kasapa, a tig iyan a day. Tag pila ni siya day, pila ni siya. Na ba na miyalingaw na matay giyod 40. Mata na kida. Sktano bo sabagi a Mranaw. Na di ri mago ari makasapa nga sabagi a padagang a Mranaw tabiya. Di mago angkai a pmasa tabiya customer na panananso. Tig iyan a aya kapital a dagangan akn na 50. Na paka-300 na akn. A malawi ka ko siya kaya. Na ikakarang akn on. Kaoto a, na tla, 50 a kapital iyan opama, ibarat. Na pira isa niyan sa 300. Pira niyan a dagangan aka? 300. Para tig iyan makagiraw a ba di kapakay a 205, na miyakadaba ko ron sa 200. Na gomiraw a na ba di kapakay a 105, na miyakadaba ko ron sa 100. Na ba di kapakay a 100, na miyakadaba ko ron sa 50, kaya kapital iyan na 50. Di oto mabi kapakalabagan iyan sa price. Pira i kapital oto, opama 50. Na pira isa niyan 300. Miyakaoma mambo nga tabiya ta a isa pn a padagang a pamasa a panananso. Pira ring a dagangan aka? 300. Ba di kapakay a talawati. Miyatay tano. Matang wala talaka da makakapital. Na giya piyakalala ina, ina a gana kapn mabo na niko. Na di mabo makasiyapa angkai a pd ka. Kaoto, aya maana niyan na katii pagakol ka na kailangan na mataw ko mabotang ka. Miyamboy ka. Laman, miyakaisa kon a alongan a plalakaw so Nabi sallallahu alaihi wasallam. Na aya niyan kapeplalakaw na siyaga miyakambaratmowa siran ago so Iblis, shaytan. Tig o Nabi a, "Iblis, shaytan, anda ka na so?" Na tig iyan a, "Nilibirn akn a dagangan akn." Tig o Nabi a, "Adn sa dagangan ka?" Na tig iyan a, "Adn." Na tig iyan a, "Antonaa i dagangan ka?" Na tig iyan a, "Pat ka klasi." Na tig iyan a, "Antonaa i paganay ron a dagangan ka?" Na tig iyan a, "Paganay ron a dagangan akn na al-kizb, kapamokhag." Na tig iyan a, "Ikadowa?" Na tig iyan a, "At-takabur, al-kibr, kapanakabor." Na tig iyan a, "Ikatlo a dagangan ka?" Na tig iyan a, "An-namima, kasoroyan." Na tig iyan a, "Ikapat a dagangan ka?" Na tig iyan a, "Al-hasad, na kasiig." Pakaganta so totol, mimblag siran ko Nabi. Da pman mati, miyakatlo siran ago so Nabi sallallahu alaihi wasallam ago so Iblis. Tig o Nabi a, "Iblis," tig iyan a, "Ya Rasulullah, ska pn anan?" Na tig iyan a, "Oway." Na tig iyan a, "Antonaa i miyasowa dagangan ka?" Na tig iyan a, "Miyadilibir akn langon. Da dn a lambaw." Na tig iyan a, "So kapamokhag, antaa i taminiml on?" Na tig iyan a, "So sabagi ko manga padagang. Basta a padagang a bokhag na miyakakompra on, miyakatimbl on." Na tig iyan a, "So kapanakabor, antaa i miyakatimbl on?" Na tig iyan a, "So sabagi ko manga dato." Kna ba langon a dato. So sabagi ko manga dato. Tinimbl iran, tig iyan. Oway. Na tig iyan a, "So kasoroyan, antaa i taminiml on?" Na tig iyan a, "So sabagi ko manga bai, lingalingan iran. Ipagisa iran pn o ba na lambaw na stock." Tabiya rkano a manga bai, o kna a ba skano a. Na ino ka san sa kisogat on, na di on pn a biya kapd on pn. Oto a. Na tig iyan a, "So aya maana niyan na ikapat a dagangan ka a kasiig, antaa i taminiml on?" Na tig iyan a, "So sabagi ko miyamakasowa ko agama." Allahu Akbar. Osayin tano angkaya kapamokhag, miyaosay tano ron anan. Aya osayin tano ron, na di angkaya ptharoon a kibr. A ikadowa a dagangan o Iblis. A aya taminiml on na so sabagi ko manga dato. Sabagi ko manga dato. Di angkaya kibr na aya kadidili ka doniya na so Nabi i mitharo on. A tig iyan a, "La yadkhulul jannata man kana fi qalbihi mithqala dharratin minal kibr." Sa dn, tig o Nabi, sa taw a matatago ko poso iyan so datar o indang a tikap a katakabor, na di dn pakasorga. Datar o tikap. Na dapat ko no aya kibr ka, na datar ka na angkaya wato. Di tano miyada. Allahu Akbar, kibr a miyakalala, datar angkaya a pamana Lanao del Sur. Aya pn o ba aya kibr ka na datar ka na aya maana niyan na doniya. Allahu Akbar. Di angkaya kibr na samida ini man, marata a gdamn, sobra pn aya sa coronavirus. Imanto na, aya maana full alert enter the world. Di angkaya doniya na full alert sa di angkaya coronavirus. Imanto na ba ta mabolgtan, na pkita ba ta mapapakatanog, pn a katorona pti na ba pn a corona. Na ba ta bo pn a mlgt imanto na di ta di mapang-slow motion. Matang wala kapagayat. A ba ta pn gomiraw. Matang wala. Na pagawat nga niyan, ha? Allahu Akbar. Na katawan ka manga oripn o Allah Subhanahu wa Ta'ala, so aki sok sakit na aya kapphakaman iyan na sabap sa adn a rarangit o Allahu Ta'ala. Datar a China. Di a China a kiyambowatan iyan a rsan miyakapoon. Na sabap sa siran na taman imanto na aya maana niyan na pphamakadapanas iran so manga Muslim sa China. Kna ba di bo kapkn iran sa manga old, manga baba, langon a haram. A pkn siran sa aya maana niyan na pitos. Tig tano tig a, di angkaya manga Chinese, na pkn siran sa di angkoto a da pn mabaloy a taw a, ka ipphangangod ako na ipkhabago a taw a, a di angkoto a taw na di nan tig iyan i kiyabisaan siran. Na adn pman a riya sobra san, mabo ka na giyato na kasaban a sobra sa China, sobra sa Chinese, a kna ba matag iyan pkn iyan na pitos. Oway, ka aya maana niyan na so satiman o taw a lawas oto na pkn iyan. Antaa oto, na so manga taliyantaan. Basta taliyantaan, na pkhadas niyan so sapo o pd iyan a miyatay. Allahu Akbar. Na, di angkaya kibr. Antonaa i bolong angkaya kibr? Ka samida angkaya kibr a katakabor ka di ka kowa tablet. Na di ka kowa vitamin. So nga man sa manga botika ini. So nga man sa Iligan, tig a day, na itambal sa kibr. Matang walo di makagira, onsa mo gingong? Tambal ba sa kibr? Na tig iyan a naa. Biodiesel. Octane gasoline. Matang walo di gasoline. Allahu Akbar. Isa a bolong iyan. O. Ang apakapangadimbaba na ka. Aya na miyadiro na so ama tano a dato a Nabiyullah Nuh alayhis salatu wassalam. Pd tig iyan sa aya maana niyan na toos sa taw a matago ron aya, na falaysa bimutakabbir, na kna a ba takabor, kna a ba ambog. Na paganay ron, na di ngka pkhagaga ngka a di ka di mamagonong sa kambing. Basta o adn a kibr ka, na pamagonong ka man sa kambing, na ayam ka sa kambing. Ka apiya aya maana niyan na di pn mandiyalangan so kibr ka, na aya maana niyan na kiyakntan so kibr ka. Sa midamanang na kambing, ka isa a margn a pangangayaman, isa a margn a alagaan a binatang hayo, na di ngka na aya maana niyan na kambing. Ilang manang a kambing, ka pakaonan ka na di magona. Na pakaoriyan ka na di pn pakaori ka di makinggalaw nga. Kalalangag ka niyan, ka pakiawid ka so masiyang pn. Mataan, ka tito ko margn a alimaan. Ina ko so typhoon Binta a madakl a miyasahid on a typhoon Binta a mityphoon sa mala a mimbabagiyaw a. Na gagamit na kna nga bada ka kna go pn miyakala ka kaotng. Wa ka mailay nga kambing a kna iyan kiyambotan a pongoro. Tig akn a ina o, apiya kimiyaotng ka bada ka kna sara mabiyag nga kambing a kna go di nga wata iyan. Na wa kan sara roran ako trak akn a i-fix, gowani so trak akn a i-fix. Na sii sa oriyan, na wa kano siran panglbi. Na miyailay akn a miyakapiyapiya ginawa iran ka miyada siran ko matnggaw. Kagiya ko songowan akn siran, na miyailay akn angkaya ina iyan, na matang wala ki pepransit iyan o. So wata iyan a kakatan iyan so manobila. Tig akn a miyada tano. Mataan ka sa soson iyo, olaola mabuang kaya a kambing. Ogaid na adn a sipat o kambing a kna a ba matatago ko pamana, tabi-tabiya ta, kna a ba matatago ko Mranaw. Adn a sipat iyan a miyakapiyapiya. Antonaa i sipat angkanan a kambing, bnar a kambing a margn a alagaan, na adn a sipat iyan a sasatiman a miyakapiyapiya. Antonaa i sipat iyan? Oway, na giyangkoto a maana niyan na di niyan dn pamana pakatarsik na ngaran i ina iyan. Na giya Mranaw na giyoto na kapakatatarsik niyan si ina iyan, si ama iyan. Tabiya ta, na pamakakowa, na Maimona, na Rokaya, na Asliya, na di nggiraw a Omi, di nggiraw a Ina, di nggiraw a Mami, di nggiraw a Dadi, Abi. Ilang manang a kambing, mapatay ka dn aki o ba niyan pakatarsik a ngaran i ina iyan. Ka anda niyan kapagoran iyan, na kiyataloan iyan si Omi iyan. Omi! Imatang mapiya sipat. Wa, bnar a kambing na adn a sipat iyan a mapiya. Ilang manang a matang, Omi! Sii kon si Omi iyan. Ka ba na miyailay nga kambing a ba pngiraw, Abi! Di ba katalo sa bi ka di katawan i ama iyan. Kapamakatawan man i ama iyan, na matalo di ma, Abi! Allahu Akbar. Bnar a kambing na adn a sipat iyan a mapiya. Adi anan a ikadowa, tig o Nabi Nuh alayhis salatu wassalam, a basta a matago rka ini na da a ba ngka kibr. Oway. Na giyangkanan a al-aqlu ma'as sabi. Na pkhagaga ngka a di ka di mikipagatoang sa wata. Giyangkoto a wata, madakl man a di mikipagatoang sa wata ka pkhaya. Apiya wata iyan na pkhaya. Oway, adn man mabo a tabiya ta a wata. Madakl a ino pphakaonaan a mamakakan, ka pmakadistor mo mabo. Kangkano dn. Kangkano dn, ka sa di ka na pangampton a olo niyan. Ba ko na disturbo ko, di ka sarakatan a bnng iyan. Na langon mabo ka piyamakaona nga manga, na oway, kna ako, kna ako. Na kagiya pman ko mapasa siran, a miyangaosog pn, na kamaya manga oobir pn. Na miyapangagangan, na misasar piki siran ka pman. Abi, nganga ko. Pangampton a kna tiyan, na kapatay ka. Matang ka sa soson mabo angkaya a wata. Na ino ngka pn magaga a di ka di mikipagatoang sa wata, ka khapakay a da a kibr ka. Na boro ni gray minipagatoang ako manga wata ka na so tagtotom. A taman sa di ka makapasar ko man, na pepetol na petot iyan. Pakagokor ka, miyatinggal sa ka. Matang ka na pagatoang ako man. Na ino ngka pn a pkhagaga ka karina sa da a kibr ka. So Nabiyullah Ibrahim, isa a sipat o Nabiyullah Ibrahim a ama tano. Khalilullah, gagararan o Allah sa Khalilullah. Bolay ka o Allah. Na isa a sipat iyan, na di dn koman o di makatoon si ama niyan i pagatoang iyan. Ilang ka ko makadng ko lalan, na pnayaw dn, na maana tn so kn iyan. Na san siya somagad, dato sa bai. Bai, koto so kn ka. O di na garay, koman ta, na opama ka dato na siran i magatoang. Opama ka wata na siran i magatoang. Datar man o sakn na di ngka kapphakaran iyan a bangkit a doniya. Ino datar o miyakaito so di kanggiginawai o manisa a pkhatosan akn aya. Taman imanto, na di kada sa pait sangkaya pamikiran akn. Na gowani na anda i kapakatapiya o karoma i ka gompng kiyawing, ka bagong kasal, na di songita sa saridot. Kangkaw. Na so pman so na tinamam bo, saksak mambo, kangkaw. Na taman sa mbawata siran sa isa, dowa, na ilang ka mataan na ka di siran di songita. Kapagatoang a imanto, da ki. Batang wala ka, nini kakawing ako dowa kataw na sisibay sa lapad. O, na datar mambo miyakorang so di kangginawai o karoma i. Na gowani na so manga wata, na pakakn rakn o manga loks, na mamagatoatoanga siran. Ba kn kiyato sa, ina ko manga ito kami. Na di kami di pakapamagatoangan o ina ami. Na ibabtad iyan so kod na sda ago bgas. Na tig iyan a tharoa niyo ba bakla ba, na mataan na miyakapiyapiya na kagagdam a taw on. Imanto, mataan o mani wata na nanapad iyan a. Na di pn pkhaobay so pagari niyan a, ka sobra sa so angmangangara. Adi di ka gomingon, pangora. Adi ni ka kapagagombi niyan so koto na. Allahu Akbar, na ilang ka kadatar o miyakaito so di kanggiginawai. Pnabi ako, pnabi ako manga oripn o Allah. Na di anan. Ikatlo, tig o Nabiyullah Nuh, a o matago rka a magagaga ngka, na khapakay a da a kibr ka. Na di ngka na rukubul himar, na pkhagaga ngka a di ka di makakoda sa himar. Antonaa i term iyan sa English angkoto a himar? Donkey o. Donkey. Kna ba so koda a potota, ka andang dn a onano. O, ka imanto man na ngkapakaran iyan a bangkit a doniya, na langon i mbabali a pphamakay oto sa sai. Ina ko gowani na pkhatosan iyo. Ina ko manga wata tano, so manga Coke na miyamakalala ka 500. Minom ako na 500. O, imanto, Allahu Akbar. Coke, Royal, Sprite, na katawan na mimbabali ako nan. Ati pira ragon na datar kano manga bitit. A pira ragon na datar man o manga white flower. Kana ko sa ko katalo gato sa kadakl iyan. Tig iyan sa na ko madar, tig iyan pili na ka white flower na. Matang ka khapakay na manggolawla. Na pd sa sign a kapphakaran iyo bangkit a doniya. Allahu Akbar, Allahu Akbar, manga oripn o Allah. Himar. O, pkhagaga ngka imanto, sangkai masa imanto, na kna ba himar. Pkhagaga ngka a di ka di makamomotomotor. Sakn na, kna ba ngka na pitharo i tig ta a da kibr taw, ka oman i isa na kibr iyan. Ogaid a mbidabida. Ana small, ana medium, ana large, ana extra large, ana big large. Oy, pinakamala on. O. Na mataan ka paganay na makamotor ako, katii a pagilay tano o Allah. Imam ako sa Barionaga. Aya bo man a da ka pakapagimam sa Barionaga, katii sii kiyampoan. Manga Barajuma kna a di angkaini a mitampi. Manga pd kna sa Barionaga. Ha? Ada kna sii skano. Na ibo da kano nga pakapagimam na di angkai a sii sa Marawi. Antaa i pagimaman kano na da. Ana miyamakana a gaysan o amalan na tig iran a alim, pagimami nga man sa Barionaga. Tig iyan a mtng na gaysan. Ba ino ka kokorangi sa tornilyo. Aman antaa i pagimaman akn roo a miyapna so walay. Pagimam ako roo sa amanan iyan a Maghrib na miyamakaoma nga mangka a working day. Atang man lagi man makamba ko itataw sa ikadowa. Pnggiraw ka istaw, si apa ka naman iyan sa nang. Tig iyan a Sheikh, na kakokorang. Allahu Akbar, Allahu Akbar, manga oripn o Allah. Na paganpaganay a makamotor ako na ngota, kna pn ba matag miyo, ka so miyakaitoito ko miyo. Na sii kan hanp na kiyakowa kano kaya taw magagaga. 5,000 pn aki. Na igira a pn ako sa Bagwing na ngota singowan akn a manga ari akn. Na singowa ako sa Barionaga, na ona matang o Allah ka igira ako na pmbilang akn a kapakatarga akn. Di mag-overheat, makasobra, maka-30, makapag-overheat. Adn akn a di kapamaipay, na ona makatnga ko adn. Kaganita ko dn, di kapangangapinan aki. Na kagiya miyakaisa na pmbaling ako na kapakamasawali na miyada so tamboso niyan ka miyakatanotano. Ba, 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 ba. Tig iyan a mimbali a motor akn a sinso. Na inilay akn a miyada on so tamboso niyan na matang a pmakagorok ako. Na pipatoan akn gaga na ngota tamboso akn a da akn na kimaton. Banda ko pn matotonog a pamamotaw. Allahu Akbar, miyakowa ko a mabowad a ora. O, na di akn di katiglan na kada. Madakl a pnggiraw a alim, sa minga motor kaya. Di ka kna wana kisambi ron na kina ino ko ready manga pagigit. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Na di a manga oripn o Allah. Na aya maana niyan na miyakaisa a alongan, di na banda niyan miyaneg. Apiya miyaneg iyo na di kano ptero. O. Di ka manggira i katawan akn anan. Ba ngka tatago sa ginawa ngka. Na miyakaisa ko na di kaya maana niyan na mbata. Na nakoda iran a himar. Angkoto a da giya maito. Ana kokoda so wata. Na so amay na ko totongda niyan so himar. Na plalag. Oman i sagad iran a manga taw. Da di mamagtonga. Tig iyan a mataan iyan a wata, mataan a di khamoyang a wata, ka khatpo a mori iyan. Khamorkaan kaya kokoda na si amay na pakalalalagd iyan. Miyatingga sa wata. Miyaneg o wata. Tig iyan a ama, miyaneg ko oto, khamorkaan ako kon. Asa kani kokoda na seka i plalag. Tig iyan a amay na, miyangatitingga sa manga taw. Ino tiyan a pn iyan, matotolik. Ano ba kaya sa kani koda? Kaparan mada, miyakatotolik a kataya manga taw. Na inikoda si ama iyan. Na tomotonda so wata iyan a plalag. Oman i makailay kiran man, ya so wala na loks. Tongad ako na makambabawata, o da gagawa ngka sa wata akn. Di kokodakoda na so wata iyan na pakalalalagn iyan. Iya maina, tini, manga taw. Di siran pngasosowat. Lomalagid aki. Ba na boro kata koda ka para madang a katotoli ka rkata. Lomiyalag siran, totondan iran so koda iran a maito. Oman i makailay kiran, ba kano ri pmamtnga. Ba kano ri pamaggt na koda na di niyo kokodaan. Iya maina matang wala to na riyan a manga taw. Koda taw na kailangon. Ba siran da koda to miyana so koda ka makana niyan a dowa kataw. Oman i makailay kiran, tig iyan a miyatay kiyan a koda. Iya maina matang wala ka da parowan sa manga taw. Tonaa i sowa ta, tig iyan a awidan tangka koda. Siran i miyawid ko koda. Antonaa i khakowa ngka sa doma, basta kiyapanonowatan ka so taw na tabiya sa kadato o Allah, na di ngka dn masowat, na aya ngka sowata so Allahu Ta'ala ka khababayaan ka niyan. Pakasaisa nga so pamana datar o kasimbayang. Simbayang a piyapiya, ibarat iyan. Na ino ka pzambayang a tatimingan ka kapara ko Allah. Aya pipikirn ka, tig o Nabi, oway, na u'budullaha ka'annaka tarah. Simbaa ngka so Allah sa datar o ba ngka pkailay. Na aya maana niyan na o da ko btad ka o ba ngka pkailay so Allah, na pipikiran ka so Allahu Ta'ala na pgilayn ka niyan. Na miyaporma so kasimbayang ka. Sakn aki na ino ka pn aki di makaniya tabiya. Ka di nga pipikirn o ba nga pkailay so Allah. Na di nga pipikirn pn o ba nga pkailay o Allahu Ta'ala. Ana minipagobay akn on, katawan akn siya giyoto. Na makapasad kami sii sa paralo, na sonat kami sa dowa rakat. Na da ko pn makaroko sa paganay, na miyakasalam sa dowa rakat a sonat. Pmling ko magaan i kabatiya. Ba niyan di sapa. Da ko pn makaroko sa paganay a rakat a sonat akn, o dowa rakat, na skaniyan na miyakasalam sa kawanan. Pmling ko magaan i banda anda i katakbir iyan na sobra sa balalato. Allahu Akbar. Na miyalaklak so sambayang, pamana miyadn ko to a para ko Allah. Allahu Akbar. Mano nga managdagda. Pamana pipikiran nga, ino nga pn poporma lang ka para ko Allah. Kna ba ino nga tatiming, tabiya, ka so mingo sa masjid opama. Ana miyalang nga ropama so loksa, mapepemanogang anak a, amay pagida anak a. Na tig iyan a pagilaya kano na barasambayang ako, a papiya ko i kasambayang ka, o ba ko makaakol. Matang o Allah. Na o nga mabo sambayang na matang iyan i lanti ka, o nga giya tatantang nga i panogang anak a, mapepanogang anak a. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Miyabalay ka a towan a. Kna ba para ko Allah a. Di ina, ino pn, malo akn na isombat, kna ba niyan sombat ka sombat iyan bo. Ino kailangan na di ngka sambayangan tano na di tano di kapiyapiyan, ka di ipagampaganay a pagitongn o Allahu Ta'ala ko amal o taw. Sambayang. Na basta masaksis so sambayang ka, na so langon o amal ka, tig o Nabi, na langon miyasaksis. Na basta ma-failure so sambayang ka, na kirakson so manga pd a amal ka a failure. Ino kailangan na di tano kapiyapiyaan? Aya pinakaimportante sangkanan a sambayang na makaniniyat kapiyapiya. Aya pitharo o Nabi na, "As-salatu dunal khushu' wal khudu' kal badani dunar ruh." So sambayang a da a bongkala ko Allah, na go da a ba on a maana kapakaniyat, kapangalimbabaan ko Allah, na datar kon o badan a da a niyawa niyan. Tibakan na aya maana niyan na di sambayang na da bs matarima o Allahu Ta'ala. Allahu Akbar. Ino so sabagi, so kna ba sabagi ka so manga ulama na piyakamakraw iran na anda i pamana kiyamatan. Na miyagdam ka a pakatitik, a pakaodoka, na da a nakaiposa. Odoka, odi na titik adn. Di nga roo sarbakn sangkoto a kiyakamati ron. A ba kiyamatan, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Na miyagdam ka a pakaodoka, na tig iyan a maidi. Kapakabokl, na kanog niyan man a ba rajoma. Na ba kabopakan iyan sangkoto a di nga di kasambayang a mapniniya, pamana magagdam ka a di ro di mamoliyo, ando sa tiyan ka. Anda i katakbiran, Allahu Akbar, na ba nga titigr a pakasong. Miyamboy ka. Ka ba ka dn aya maana niyan na tinigr a, ay, ay, na mlglgt ka pn na di nga pn a mapakatano ka o bo na aya maana niyan na makatalo. Ba ka bo mlgt na di nga pn i matinaga. Kapamaka, di na man nga nakatigra sangkanan ando. Na o bo nga lgt a, makatalo nga lgt ka, na critical, kapamarangan. Matang walo di bn miyalaklak so sambayang ka. Ino mabo so imam, katii a manga imam kami. O, na igira pakapsiyapan ka so jamaah na sipati nga so jamaah. Kna ba aya bo tatantangan ka na angkoto a manga kamaro manga pd ka. So, na sipati nga, na miyailay nga makangkangrs. Critical siya ke. Sa kimo, na gigiro niyan sa tiyan. Tig iyan a pakaodon da siya ke. Na pamakalombat ka. Pamakagaan nga so sakabaka. Oway, pamakalongalbati. Ka para aya maana niyan na koman i isa na ma-emergency. Allahu Akbar. Datar angkoto a miyakaisa na so imam. Na di mabo angkai a mama, titigr niyan. Na sa mida man a ptigr na angkai a lobas talo miyo, matang a matitin mada. Datar o pli na matitin a kaplanding iyan. Na da na paparowang a mama. Ay, niyan kiya oto na badaw ni. Na matang a so imam na da niyan mitigr a ginawa na miyakasinga. Miyakatot. Pitharo iyan ba miyakatot. Na kiyatoka-tokawan sa masjid. O, na laman oto ba miyatamaboto a imam. Iniyan on siya nompa. Na laman oto, aya maana niyan na siya. Apiya pn so Nabi na miyaaloy o Nabi. Na tig iyan a la salatu bi hadrati ta'am. Anda dn, tig o Nabi, ka ibtad o pangnngkn na da a sambayang. Ibarat iyan na phatay ka dn ongos, na kiyamatan, na aya priority na da a kaimasa, da a da ngka mbgr. Apiya aya maana niyan na miyakapasad so barajumaat na makapniniyat ka. Di kasarani so pamikiran ka. Manga dn, kapadadap na mapniniyat ka, pmagingan ka sa walay. Adi sa di angkoto a phatay ka dn ongos na kiyamatan, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Na da pn kamati na miniyona mbtad so pangnngkn. Na tig a miyakoda, ka da na ako sambayang. Amay da nga na knakn, na kabinga, aw. Na ba ka bo pakaniyat. Anda di nga sambayang, Allahu Akbar, na mapipikir ka bo. Opon maoma o wata akn. Piyakasirita akn a olo niyan. Oy, matan ka di ka dn tatakna sa niyat. Opama ka inimasad ka kiyan ka, na antonaa pn i kapikir ka, do. Ba di angkoto, na pn i apakataas o imam. Na di na kailangan. Na miya, di kinimama, kailangan angkoto a kaw mangno na bisa ka taw a mama. Na ini di pamana kiyapakoma a pkaor, tig iyan ki karoma niyan a are, na tana ko nga sa knakan, phatay ako ongos na tig iyan a wa, inat iyan, miyapasad. Na tig iyan a di ba dn. Rong a rakn o ba isa angkoto a pamana sambayang a kapsambayang ako dn, a kapapana, kadang kay awak oto. Tig iyan a kangka dn, tig iyan a di, karoma ko nga, rong a o ba isa angkoto a psambayangan akn. Na ini o ba niyan o. Na miyaman iyan a karoma na di sambayang. Tig i karoma niyan a katan so gna ka, so sada ka, inoman ka. Na di sambayang siya kito, na miyangngng iyan. Ati na ka oto. Ay na ini ka sambayang na miyakaoma nga bdong, a maana na blang. Ba niyan da mabawa sa di kiya, na pngiram a ba nga bdong, ngiya. Ba makakawan a rka kna ya. Na miyabaroban siya kito a di sambayang. Tig iyan a miyatingga siya bdong. Kna ba di tero kasi bo sa pamikiran iyan, na kakanin a sada kna ya. Na pagobin na bdong. Na tig iyan a, antonaa manga di mapikir di akn sa nga bdong. Di akn kasipa ka kabatalan ako. Na di ako pakagiraw, ay, ka kabatalan ako. Ka di ako di sambayang. Oniyan ko na ki mapikir, na aya isa ka biyan. Na angkoto a sura, Suratu Shams. Ipoon sa poon, na taman sa lok, na taman sa kaposan iyan, na langon ha a mad. Ha, ha. Tig iyan a mataw a ba ko kabatal iyan, anda man aya kaposan iyan, na langon ha. Na oniyan o na kisakn. Wa shamsi wa duhaha. Ipmbogon iyan on. Da ki, ba na pagiraw so bdong angin. Miyatimor ka. Ana pphagatakan iyan. Wal qamari iza talaha. Da na ki palagoy so bdong. Agi na ko taman a pakaobin ko sa di kito. Tig iyan a matay ka dn ka pakambtong akn on. Na roo niyan piyakatanotanog sa oriyan. Wala yakhafu uqbaha. Ha! Na miyaantir so sambayang iyan. Miyalaklak. Ba piya pn a di tini sa kabiyan na miyaantir so sambayang iyan. Ka miyabaroba so niyat iyan. So aki so Nabi, Nabi ini o Allah a mawngan ko manga manosiya. Ino pn a kipitharo o Nabi ka adn a kapiya niyan. Ino pn a inisogo o Nabi ka adn a kapiya niyan. Na ino pn a isapar o Nabi ka adn a karata iyan. Na antonaa i maana niyan na manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Tig o Iblis a, tig o Nabi Iblis, sii ka tlo a dagangan ka. Tig iyan a so kasoroyan, namima, na tig iyan a oway. Aya maana a namima na kasoroyan. Pananggilin iyo manga bayo, ba niyo mapatogina o. Amay ka nga ba niyo pipatogina, dapat na igira na ipetong a ngaran ka sa ginawa ngka, odi na sii ko manga wata ka, na da ngka pangingisiyan i maana niyan. Alim Kamber, Ustadh Muammar, antonaa i maana ini? Na da ngka on a pakipmaanai ko manga ulama. O ba di ngka oto a di ngka niyan maana rpa ka da ngka pangingisiyan. Na tig iyan a nana ka, aya di ptogina ka na amay ka makanay ka ko na si Haji Siti na, Haji Siti Namima. Na antonaa i maana oto? Ka di soroyan. Ain mabowak a ba nga amran o tabiatan a di karimbang so patoginan iyan a. Miyakaisa na adn a aya maana niyan na minay haji. Na makabobol sa nga babay sa ngaran iyan. So kiyapangaran on o pd iyan a pingiraw so sii ka antonaa i kabiya kapatogina, tig iyan o manga pd iyan. Tig iyan a ati, so oran iyan babay, skaniyan i mingaran ko ngaran akn. Na dn, langon o mapipikir iyan, langon o miyakowa manga pd iyan a manga babay. Tig iyan a manga pd iyan a babay, ino ka anan marata ginawa, da na mapatogina akn. Ka langon iyan kiyamiyakowa. Tig o babay antonaa bs i kabiya ka, na tig iyan a man a kabiya ka na patogina akn na so da na sangay akn on. Tig iyan a babay a malbod. Patogina nga da na sangay nga on sa doniya. Tig iyan a antonaa on. Na tig iyan a ponga imanto sa, aya maana niyan na Mina, o. Na somiyong ka sii sa, aya maana Arafah. Na song ka sa Mina. Na pakasopata nga so Arafah ago Mina. Tig iyan a antonaa on? Na tig iyan a Hajja Siti Aramina. Na tig iyan a mimpto a tiyan ka. Di na tig iyan so Aramina artista. Na tig iyan a para dn a sangay ngka on. Madakl mambo. Matang wallah ka adn pn a miyailay akn a di akn a ptabi o ba na kitongan iron. Na ibt ka adn a patog iyan na si Haji Mongkar. Ha, Haji Nakir. Allahu Akbar. Na mano oto? Ba dn. Miyakaisa na adn mambo a pisindgan akn. Tig iyan a antonaa ri mapipiya a patog iyan a alim, adn a so dn a sangay akn on. Na tig iyan a dn, malbod. Dn a sangay ngka on. Tig iyan a antonaa on? Na tig iyan a Haji Firaun. Tig iyan a ba na kaptng. Na tig iyan a aya kabiya ka na da sangay ngka on, na di na ni mapiya rka. O, aya maana niyan, kasoroyan. Na tig iyan a tito minibalo, na tig iyan a sasabagi ko manga bai. Aya maana niyan na kna ba langon a bai na ba di soroyan ka. Adn mambo a pkhato ka a mama a tabiya, na sobra pn sa kna a ba soroyan ka tolingan. Matang adn a pkhato ka mambo a mama a miyabrabra ka. Kailangan ka, di man a nga soroyan, na raksd na taliyantaan. Pamatabiya, tabiya sa nga manga bai, o, kna ba skano na, kasi tano ptoro sa nga trapal, ka da taw ron, da babay ron. Na di angkai a soroyan, lagid aki o babay o mama, na matang wala ka di makapagma. Ilang adn ka dn i kapakaoma o ppamagantan iran, na ilang a bnng iran a miyangapoporon. Na ilang a mata niyan a miyaklid. Na ilang a modol iyan a kiyatarman. Ini si kowan a tinawi ba matang wala. Tiyor anan. Tig mambo ingka dowa sakn na dowa ko ron. Tig mambo ingka tlo mata matang wala ka tiyor anan. Na makaoma nga ppamagantan iran. Na tig iyan ini, katas ka niyan. Na ilang a bnng iran ka miyaporon ago di angkai a ngerong, di angkai a modol iyan a kiyatarman. Na di na pn a bitan, o, na. Aya maana niyan na, an yakuna, ikadowa a malibotng, tig o Ibnu Jarrah. Ikadowa a malibotng. Na tig iyan a annal qubura, anna zunuba zulma, wa sirajuha qawlu la, wa sirajuha at-tawbah. Mataan a tig iyan a so dosa na malibotng anan. Basta a katatagoan ka sa dosa na taman sa di rka mada na kalilibotng nga. Na di pn tarimaan o Allah so pangni ngka. Ino kailangan, na di i. Antonaa kon i kakhasindawi ko dosa nga, para mabora, para kasindawan. Na aya kon a kakhasindawi ko aya maana na dosa ngka, na at-tawbah. Na pakadakdaklan ka so di nga di katawbat ko Allah. Sa di sa kala a di ka di katawbat ko Allah, na di oto dn i kapkhasindawi ko dosa ngka. Pkhada so dosa nga. Aya pn a di ba ka pphakagorok sii ko Allah. Aya pn o ba, aya maana niyan na adn a matharo o ngari ka, adn a mailay o mata nga di kabiya o Allah. Na magaan so magaan na miyakapag-istighfar ka dn, adn a miyailay ngka, adn a miyatharo ka marata, astaghfirullahal azim alladhi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilayh. Na adn man a miyapikir, astaghfirullahal azim, na alladhi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilayh, na pkhaboran iyan so dosa ngka a manga ito. Na tig a alim, matas anan, kapakay a masowa ka anan, na giya matas anan, na kapakay a lbat ingka miyamboy ka, o ba ka on kargn i. A tig iyan antonaa on, na kapakay a apiya bo di nga di matharo, na astaghfirullahal azim wa atubu ilayh. Na tig a alim, matas pn anan, lbatan ta sa maito, kapakay miyamboy ka, lbat ingka dn. Astaghfirullah wa atubu ilayh. Tig a alim, matas pn anan. Kapakay astaghfirullahal azim, miyapakay pn. Na tig a malo pn anan a matas, kapakay a lbatan ta, na lbat ingka pn. Astaghfirullah. Na tig a kapakay pn a lbatan, na kilbat ingka. Astaghfir. Na tig a kapakay a lbatan, di dn. Aya maptharo ka na astagangan. Lbat ingka man oto astaghfir, ka matang wala nga astagangan. Na di ka di man astagangan, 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 astagangan. Ba ka na giyoto sa na oto a miyakaisa na si Samina. Tig iyan a Sheikh iran na, Sheikh iran na, song ako sa Jeddah, di mo matina pakaoma ko. Tig iyan a oway Sheikh. Na tig iyan a kailangan na pphanasabi kano. Na tig iyan a oway, a kano pphakakowa sa balas. Tig o manga jamaah na oway a Sheikh. Lomiyalakaw nga Sheikh. Aya niyan kiyapakaoma na tig iyan a, antonaa i siyowa iyo sa aya maana niyan na kiyawaya ka rkano. Na tig iyan a so pitharo ka rkami Sheikh. Oway, na tig iyan a miyakapanasbi kano, na tig iyan a oway. Na tig iyan a antonaa i di on itharo on. Na tig iyan a tasbik, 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 tasbik. Tig o Sheikh a langon adn ka kokorangan sa tnga. Oto da iran di sabotay, subhanallah. Alhamdulillah, la ilaha illallah. Allahu Akbar. Ikatlo ka para magaan. Ikatlo a malibotng ko malibotng na annal qubura zulma wa sirajuha qawlu la ilaha illallah. So kon so koba na miyakalibolibotng anan ko malibotng. Mano nga man gdgd a miyakawapat oto na isong kirib sa ngota koba. Na tgoon sa dinding ali. Na oman i dbo ron na kmsn a lopa na ipagoln on. Na tngonanga on sa lapot. Na ndpdapkn on. Platalatapn on. Na ba adn pn a kailay ron o taw a maito bo a maliwanag. Ino so taw na ino ngka pn mabkar a mata ngka. Na ba ron igira a totorong ka a miyakanaw ka a. Na da a kailay ngka maliwanag a, na aya pn a magagdam ka na mayawa, oway a, na da pn a kagdam ka a di tatarowa, ino ngka pn a kiyanan a magdam, a tomineg ka, na di ka pakatindg, na montod ka, na di ka pakaontod. Oway, na komirb ka, na di ka pakakirb, na komlid ka, na di ka pakaklid, na iporo ngka a lima ngka, na somiyagor, ino ngka pn anan magdam ka, koba. Matang wala, sakn igira miyakanaw ako a dalay, na malo akn ipag-experimentan. Malo ako siya pngiraw. Ino pn tig akn na somagor, miyapainala. Ba malo bo di piri, miyatotorog na miyakanaw, na si miyakanaw ko koba niyan. Lalayon akn a pkhaano, ino so Nabi igira miyakanaw, anda di kapakanaw niyan, "Alhamdulillahilladhi ahyani ba'da ma amatani wa ilayhin nushur." So langon o bantogan a rk o Allah a oriyan o kiyabonoa niyan rakn na inoyag ako niyan. Aya maana niyan na sii sangkoto a kiyapakanaw ngka na panalamati ngka so Allah ka inoyag ka o Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu Akbar. Laman igira miyakanaw ka dalay. Lalayon akn a pkhaaloy. Igira dalay, tonip ka so waka. Matang wala ka o di ka makailay sa maliwanag na kagtangan. Sakn na kiyasagadan akn na miyakanaw ako pag alas 2 na da na lay. Tig akn a ba nda di a so wasiyat akn. O, ba nda ini. Da pn a kdg akn a di tataro. Da kailay akn a maliwanag. Na di ako di manga prsa solo. Ko tiya magagamit akn a ngotang irong o mitatapi akn. Aya katawan a ba raso-raso kami. Na ibo kiyapakapiya ginawa na kagiya ko taplakan ako niyan. Ati na kiyasokarangan iyan o nga pn a kakapet iyan irong akn. Na tig akn a alhamdulillah, da ko bs matay ka katiya miyataplak ako. Matang ibo kiyapakapiya ginawa na kagiya ko mataplak iyan a para sakn. Oway, ka di man a nga babay na ino kaniyan pn mataplak a pagmamahal. Ay, mata na. Na ino pn makadakl a taplak iyan ka pangpapatay. Di ko ngiswasowa. Paman a tiyaplak o babay sa miyakadakdakl na tig a ba ka magpakaparasa ka. Na go na miyataplak kaniyan sa miyaka-20 ka ba kaniyan kakirbi. Piri warwara nga babay. Asar akn a ba taekwondo. Nga po, miyat so karang. Asa ka, makaisa ka makasontok. Adi a pn a nga lima na miyakatoatoa. Pak! Na miyamakaoma sa paridi. Aman a kiswasowa ka kay karoma ngka. Ino miyakaisa ko na alongan a si Umar ibn al-Khattab na tomitindg skaniyan. Na adn a mama, somiyo ka Umar. Kapakidbais ko Umar, na iniyan na miyaoma o mama, na si Umar a tomitindg a. Di tero si karoma niyan na di nimbra, na si Umar na gomgnk. Tig o mama, maling ako. Aya niyan kambaling na miyakali si Umar. Tig iyan a gari no kanan, tig iyan a pakidbais ako rka ya Umar. Tig iyan a tonaa i pagidbaisan ako rka. Na tig iyan a so karoma akn na mbrak, mbrak dn. Na imanto tig iyan a miyaoma akn sa ka na si karoma nga mabo na mbrak, mbrak dn. Na di ako ngka dn pagadbais i katabl a tabs. Tig o Umar a miyailay ngka so karoma akn na di nitero na gomgnk ako. Sa silent na akn a ginawa akn. Andamanaya tig iyan i kasoponi akn ko karoma akn na mbrak dn. Skaniyan i ptinda sa pangnngkn akn. Na skaniyan i pphangbaal sa roti akn. Na skaniyan pn i pphamipik ko nditarn akn. Na skaniyan pn i dibiyat ko manga wata ami. Na skaniyan pn i kiyasabapan o Allah a da akn kapakasilay ka inisabapan o Allah. Na aya maana niyan na soponan akn sa katero. Tig o mama, maling ako ba mo ya Umar, na di na nisowan akn. Aya maana niyan na igira di tero si karoma nga babay a miyakargs dn na ggnk ka dn ka matang wala ka pkapiya bo a ginawa niyan ka gdamn iyan oto kapkadam. Di angkoto a dn i kada nga sa trak na pingiraw pangni ta ko a na mada ka sa trak. O. Na di ka pn makaoma sa kaway na makra so trak na ska i pagampagan iyan matay ron, o. O ba angkoto pamaratiyaya ka matang wala ka dn i kada o trak a miyailay niyan so trak na miyadn. Na pkada bo so gani niyan na di tpok sa kwarto na pngoro. Mbawin iyan bo so katero iyan, ya Allah. Ya Allah. Imanto a pitero akn na o ba nga tarima, o. Jok, jok, jok. Bari malbod i kababalo a miyamboy. Ay, matan, isa a teknik ko na ngoto a katero Umar. Igira a so opama na karoma nga na di tero kararangitan, na pangiloba ka dn sa kapakapalagoy ngka. O ba nga itirapi ka pakarabong. Away ngka, padading-dading. Ana! Songo ako sa baba, kapamasa ako sa sda. Na di oto na inawan ka si karoma nga a makararagay di tero a. Na malo nga bo pag-estimate a, pkaipangabo. Miyakaoma ka, na manga wata. Tonaa i masosowa iyo, Omi? Omi, abi, mawi siya badi. Iyo ko pa siya panik. Di ka di wanan. Na estimate nga. Na ba, baling apa. Na manga wata, tonaa i masosowa iyo, Omi, iyo. Abi, miyadowa badi iyan. Pero wani ron na songan akn sa di matiyo. Na estimate angka pman. Na manga tatana ni masosiya mi. Abi, mawid pn a sangat. Tharoon iron a songaw sa ilibon. Pn da ba miyakamata ni masosiya mi, manga ota. Mata, malabi ka, mawid sa rapid fire. Tharoon iron a tlo gawii ako sa lalakaw. Kaoto, na pman o ikiyapa ko manga wata, tatana ni masosiya mi iyo. Ba niyo tharo ba ko chicha baba. Abi, pakasowa maya wai. O, miyada on i katalo niyan. Na apiya di mona lamon a pkharangitan, sansarangad. Aya pn o ba ka miyakakowa sa pkhababay niyan a pangnngkn, sansarangad. Na kapating a ba kayan, ska o miyan a di ka di pagay blad ka, gdam imanto na high blood. Na manang a ba ka ka, miyatondid dn. Matang a law di na mapakambto a bontal ka. Matan, aya pn o ba miyapakiling na mi. Kna kan man na tero, kata so type ka a apon. Matang walo di kailay niyan pamakay TP na apo na makagiraw. Agiya sa kanap kiswa-swa karang. Matang miyasan so kap masi karoma nga. Allahu Akbar, pphanabi a taw. Na di na nagisa. Ipamanay, pagisa tano ron, a kna a ba niyan sompat na sompat iyan bo. Oto, na di anan. Aya kon a kagsindawi ko koba o taw. Na sadn sa kadakl a di ngka di katharo ko la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Sadn sa kadakl a di ngka di katharo ko la ilaha illallah. Na aya maana niyan na kapkhasindawi ko koba nga. Pakadakln tano, lay man tano nga katharo tano. Igira a da galbk ka, apiya igira sangkoto a opisina nga, sa tibol ka, na bbtad nga sa pasbih. O di na sii ka ko galbk ka na da galbk ka da mrga ka na malo nga pphanatiman. O di na sa walay. O di na da ka pntorog, na bo ron igira sktano manga senior. A kna ba datar inan, datar a manga wata gowani, anda ini ka, kaigatan a tiyorog ta, na sktano na matan nga madakl igira on na 30 ka minutos na o ka bo torog, pklid, pklid ka dn. Na siyap siya karo manga babay na tatantangan iyan. Ati inan to na nga mama, banda man ini pagsata. Ti pagilin na kami a senior sa pd ka na di pn i mangsata. Allahu Akbar. Na ida pn tano da ka pntorog, aya maana niyan na pphakasabot ka. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Allahu Akbar. Malo tano lem na ginawa tano ay. Sa di ngka la ilaha illallah. Aya pn o ba kano kakatatagoy sa babaya. Allahu Akbar. Matang o timing o. Di man angkaya taw na pkhatno bo so paratiyaya niyan wala tabiya rkano. Kagdam ka so paratiyaya o taw. Oway na matataman. Ibarat iyan. Tig angkaya ama iyan o di na ina na oli. Orak ino kanan. O miyabi. Tig iyan a pakandarang angkanan a FM, di angkanan a karaoke. Na so nga sa FM. Kna kapamagididon. Na pamamakin'g akn. Sweet mabo angkaya wata ka. Karoma na kagdam i pananaw i paratiyaya pd ka. Niyan panoita. Ka di mabo matpakabatiya. Miyasweet iyan a kapangadi. Inna a'tainakal kawthar. Kiyararangit angka loks iyan. Ptay ka nan. Pakambeton akn a olong akn a ba di niyan di pakisweet rka. Ba ko di inarim. Koto inarim ako nga giya Qur'an. Salakaw man a so iyan ka idida. Di salakaw di nga di panoita ka matay ka. Agi di tatawa. No niyan panoita. Aya man a miyasweet a kapangosiyat. Manga oripn o Allah. Ptay ka nan. No niyan panoita, no niyan masweet na music. Du, ta, ta, du, ta, du. Na tig iyan a sakn akn pangatago, kataytay pakn. Na miyagdam ka so taw a anda matataman so paratiyaya niyan ko Allah. Matang o Allah ka, di pn angkaya manga music imanto a miyamakalamba. Madidi pn gowani so manga music a manga ididikiki, Freddie Aguilar ago si Willie Garty, manga wasiyat man oto. Di ngoto a anak a, na wasiyat man oto. Sa kaploklok sa. Di ngoto mabo ididi Willie Garty a, ka paman na manga ididi a manga bisyo a di mapiya a. Na miyamaka, di ti paman na, apiya da mapakay ko agama, na kna pman a ba tanto a mitataralo a karata a kapagidida. Kapsabotn ka pn, gowani na so manga idida gowani, na psabotn ka piyapiya so maana niyan, na gowani a maana niyan na manga slow motion pn a slow raka. Ba di nga manga music imanto a di katawan i maana niyan, di pn katawan i paona niyan, na golo kiyan, na goriyan iyan. Ay, gowani pkn ka na maha, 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 maha. Ay, matang, matang. Mada pn a waka, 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 waka iyan. Paman a tomo ba ka pphmola sa waka. Adn a bali niyan na idida. A pnggiraw ka maha, maha. Tomo ba ka pnggiraw Yamaha, Yamaha. Paman ka kompanya Yamaha, na tinabgi sa satiman a motor a Yamaha. Kami niyan advertise iyan. Matang a, Allahu Akbar. Pd anan sa papat a kapkarani o bangkit a doniya. Na di angkoto a pzasakoya so manga taw. Antaa i miyamakapiyapiya i kapamagidida. Na pakadakn tano so di katharo ko la ilaha illallah. O, train tano a ginawa tano. Train tano ron a ginawa tano. Adn a kiyapatay na kagiya ko patay na pakasabotn o manga wata iyan. Agiya da madam sa dila. Tig o manga wata iyan a masabot ka, na ba dn makanggaganga. La, ba niyan pitraining sa ngari, ba niyan pngalbk. Tig o manga wata iyan a, o, mama, sompat nga sa illallah, nga makasorga. Na ba dn papagiraw a la. Tig o manga wata, ado mama, ado mama, so ba tig a illallah, illallah. La, na kagiya ko taman. Ana, ini ang kapikir, last two. Na miyakatototong sa mata, hindi na sopa o siya man. Ya, toka-tokawan so galebek iyan a marata. Allahu Akbar. Matang wallah ka da pen a pete na oman pakatabed na ino pen a ke, oman pakasaboten na sa, ada pen a mama, na expression iyan ki karoma niyan a babay, na anda di kapseminar iyan, na tig iyan a kaman iyan so lepota ka pman. Kena ba maratap so ini karoma niyan a babay, ka di seminar na ipmeton iyo na kapelepota. Tig mambo a babay a miyatenga sa omor ka. Na makaoli pelepota, miyatepok omor ka. Na kagiya ko pete siya giyoto, na pekasabot na manga ten. Masabot ka man. La, kagiya ko taman a la, milepot. Ba da mabo milepot-lepotan iyan waniyan. Inisogat on wallah angkoto a di niyan di kambasa ki karoma niyan. Sa expression iyan a kapelepot. Ang biso ba karoma nga na pasiseminar, ay daw. Imanto na sii dn angkai a Pilipinas, sii sa Luzon, sa Marawi, sangkai a manga munisipyo, sa Iligan, sa Norte. Apiya anda ko pagagaw. Na aya maana niyan na seminar a manga bay. Di pman i kiyapangimprove o manga bay. Insha Allah. Ina ko gowani aki na mataan a kawida akal ka sii karoma ngka. Makasong ka sa masjid. Tig iyan a da kiyabaloy a di nga di katotowa-towa di ka sii karoma ngka na di nga kakombinsi. Baka mama bo sii kay mama na, are, da ko na baloy a di ka di kasasamba-sambayang. A di ka kon sambayang. Tig mambo i karoma ngka a babay sa kapamimikir angka ba kapagawa. Tig mambo mama na, kena ka di ako di sii lagmabo. Allahu Akbar. Mataan imanto na miyabalik ka so babay pagawid akal reka. Anda di kapagabang iron na, miyakagiraw so babay a ba kano onto sa walay na pagabangan, di pagabangan. Apiya so bo na, kapaganaw ka di manabi iyan. Kapiya gabangan sa sobo. Mataan igira datar oto a bay, panalamating ka so Allah ka aya maana niyan na siyoda na iman. Siyoda na iman. Allahu Akbar, manga oripen o Allahu Ta'ala. Di imanto a manga bay, sa kiyapakalaparat iran, langon oki. Da na bo di oki. Bo di oki na sasatiman. Atawa so kaprang o kapamalian kiran. Tero na pakadowa tanga walay. Okid man aya. Na di nga rinong sa pakadowa ta okid man aya. Di nga tarakata satiman pakadowa. Ka okid man aya. Ba on tero na bata ko sa ikadowa ngka. Pak! Di nga na pwede kapamalian man anan. Kena ba na oki. Di tano maodi pakamba penara. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Na di manga oripen o Allah. Miyangiprobang aya manga babay imanto. Ina ko gowani. Ka di man anga babay a pepakasorga, pangni ta ko na ped on anga babay tano. Na ped on anga manga babay. Na ketokawan a kagiya anga babay a bilantad iyan go pakasorga. Antonaa i manga ibarat iyan? Na miyakaoma ka mama. Manenenggaw a doniya, tig a are. Na ba na mapakapisan a kapi, matenggaw a doniya. Na tig i karoma ngka, katawan akn man a di ka kapi na miyakatimpla ako dn. Na katawan a lalakban akn na di ako ba matenggaw. Aya pn a inikapi akn on na kopi, kopi ko. Mataan tig a ino miyakasorga dn aya babay. Na di pn anga babay so Allahu Ta'ala i mataw ron. Makaoma ka, are, ba na kapisan. Ba na mayawig. Tig iyan a da ta sweeten. Sa pito ta ka. Ano giraw nga mamatay guys. Ba katawi ngka na light. Miyakagiraw ka kena, wen mabuwa kape. Na miyapakasenggay ka dn o anda matataman. Antonaa i mbidaan a datar anan. Na pakagan tano ka di nga oras. Ikapat go Ibnu Jarad a maliboteng. Na anna sirata zulma wa sirajuha al-iman billah. Na so sirat, na di nga na sirat na tito dn ko maliboteng. Amay ka makatitay ron so manga taw. Adn a katoon a taw amay ka titay ko sirat na ipkhamang iyan a di ngka ararbiyan. Di masetep a lawas iyan. Na aya kon a kakhasindawi sa di ngka na sirat, na sadn sa kala a paratiyaya ngka ko Allah subhanahu wa ta'ala. Aya kon a ikalima, khapakay tano tamanan. Na aya kon a ikalima a maliboteng ko maliboteng, na annal akhirata zulmatan wa sirajuha al-amalus salihat. Na aya kon a ikalima a maliboteng na so alongan a kiyama, alongan a maori. Iyan a alongan a maori na aya kaliboteng iyan, ina on a di makapakikilalay so manga taw sa alongan a maori. Ka oman i isa na pagapas niyan a ginawa niyan ka ipalagoy niyan a ginawa niyan sa di makanaraka. Yu'addul mujrimu lan yuftada min adhab yawma idhin bibanihi wa sahibatihi wa akhihi wa fasilatihi allati tu'wih. Sangkoto a alongan a maori, tig o Allah, na so taw na pnginomba dn sa mirnding iyan sa naraka. Apiya miyakanaraka si ina iyan, si ama iyan, si karoma niyan, sa wata iyan, sa pagari niyan, na asar a di makanaraka, na aya maana pnginomba sa mirnding iyan ko naraka Jahannam. Na giyanan i kaliboteng o alongan a maori. Sa aya kon a kisindaw sa di nga na alongan a maori a maliboteng, na al-amalus salihat, na sadn sa kalakay amal. Sadn sa kalakay amal. Sadn o mapasang i kabatiya sa Qur'an, mapasang i kapanasbih. Ino pngoro ka pn ko Allah igira a masa a mata, masa a tnatnaw a kagagawii. Na aadapn ka so Allah sa pngorokn ka so Allah. Na ino pn anan karina a datar anan, ka aya maana niyan na ska na kiyasindawan ka alongan a qiyamah. So manga oripn o Allah, giyangkaya kiyasagadan angkai a loks tano. Oway, pakasorsorgaan o Allah. Na o ba ana a lamba a dosa niyan na pangnin tano ko Allah, di tano pn makamlablag na rilawn o Allah. Pakasabarn o Allah giyangkaya mitatap iyan a pagari akn na si Kaka Monsay. Nago giyangkaya manga wata iran, nago giyangkaya manga laki angkaya a babay tano, nago so manga pagari niyan, nago so manga loks niyan, na pakasabarn kano o Allah. Ka pd ako a pzaksi sa giyangkaya a babay tano a mapiya i amal, mapiya i olaola, ino ko da pn mawapat, pakasorgaan o Allah, na igira a piyakisongan ako iyan kini a Kaka Monsay na skaniyan i mala a aya maana niyan na di rkami, aya maana niyan na di piyapiya, skaniyan i mala a pzapaat rkami, na kagiya ko managam ka magoya miyawapat, na miyakagiraw ka pakasorgaan o Allah, di oto so kapiya o amal iyan manga oripn o Allah, a pakasindaw ko alongan a qiyamah. So aya maana niyan, sabar kano aki, Kaka Monsay, skaniyan a pamilya. Di ina, insha Allah, na mala a claim niyan ko Allah a balas. Na aya mala a check tano na di nga ginawa tano, ka di tano katawan o antonaa i kaoriyan rktano. Ay dapat iron o balasan kano o Allah, kataya labi sa kaoras, ang inibgay akn rkano a oras. Na banda a mapiya ari Ali Muammar, na dowa tano, ay dapat iron o pniyatan tano piyapiya sa o ba adn a balas a gagawa tano sangkaya timotimo tano, na timotimo o Allah, na sipakalaan o Allah sangkoto a babay tano a si Nur Ainu, Allah yarhamuha, pakasorgaan o Allah, balin o Allah angkoto a kowan a sormisorga. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Amin, amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Ya Rahman, Ya Rahim. Kataya kami pman a ipoporo ami a lima mi rka, ya Allah. Rilai kami ngka langolangon a pamakatawbat kami ngka langon, ya Allah. Ya Allah, na pd angka on a rilai ngka rkami so manga ina ami, manga ama ami, ya Allah. So mbala a manga loks ami na maapi ngka rkami siran langolangon, ya Allah. Malagid so oyagoyag on antaa ka miyangaona ko manga kobay iran, ya Allah. Na baliyan ka rkami so manga kobay iran a sormisorga ka, ya Allah. Ya Allah, na aya man a pangnin ami rka na giyangkoto a babay ami, ya Allah. Imanto na matatawantawan ko koba niyan ka da on so manga pamilya niyan, ya Allah. O ba ana malalamba a dosa niyan na di kami pn makamblablag na rilaan ka on, ya Allah. Baliyan ka rkami so koba niyan a sormisorga ka, ya Allah. Pakasindasindawan ka so koba niyan, ya Allah. Na pakasabaran ka a giyangkai a gaganatan iyan a manga pamilya niyan, ya Allah. Pangnin ami rka, ya Allah, giyangkoto a miyapniyat iyan a kaplawiyan iyan sa Kaaba a walay ngka na sabap sa so ajal na miyatalingoma. Na da on sampay na bgan ka on a balas dn, ya Allah. A kiyapniyat iyan na kaplawiyan iyan ko walay ngka, ya Rahman, ya Rahim. Pangnin ami rka, ya Allah, ya Rahim, so kapiya niyan i olaola. Nago so kapiya niyan i amal na talingoma ka on ko koba niyan ka kailangan iyan, ya Allah. Ya Rahman, ya Rahim, ya Zal Jalali wal Ikram. O ba ana katoon rkami a da ngka pntoroa ko agama ngka, ya Allah. Na di ngka pasi tarimaan a da ngka toroa ko agama ngka, ya Allah. Ya Allah, na o ba ana pakatatalingomaan ka, o ba ana makatatalingoma a manga paniyakit, ya Allah. Na plindongan ami rka nan sa pakawatawatan angka rkami anan langolangon, ya Allah. Na pakaonotan ka on dosa da kiyasambran on, ya Allah. Ya Allah, amay ka kowaan kami o Malikul Maut sa niyawa, na pangnin ami rka, ya Allah, aya dn a moripori a matero o manga dila ami na so la ilaha illallah. Allahumma Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adhaban nar wa adkhilnal jannata ma'al abrar. Ya Aziz ya Ghaffar ya Rabbal alamin, bi rahmatika ya arhamar rahimin. Alhamdulillahi rabbil alamin.